Donmari atum, nanglitum kadokave ta news along ke thekdun longlo ke di. Akethe longdunde amat amethang kedodunvek asong along chodunpo amat non akimi along chejokdunlut pu alam abang ke. Isi alam abang ke itum Karbi Anglong arlo abang ke laso abimar ke non chot kalilo, aphrang pen lo kedo. Aphrang pen ta laso abimar ke dolo. Laso apotsi itum Karbi Anglong arlo abang ke organization atum punon ta rikproklo lapen anpar abang ke party mate la rat chari asong political atum ta rikprok athe adim abang ke ladak adim henlo. Athe abang ke inut akeja pon adim along hedi chotondunde itum Karbi atum abang ke. Latum ke kopi apotlo ma nangdet le kethek kali, nangdet le ke-un kali, nangdet le kachini kali pu aja aning abang do lapen anpar abang ke nanglong ke ne nangchotondunde lapen nanglam ke ne arju meme me jo lason ajat akemunthi dam atum ta dopik lapen anpar abang ke ne si japon long nangji, ne lam si arju nangji, ne kipu aling si nangkroidun nangji, ne keklem aling si nangklemdun nangji, ne konat ma kachithurpon laso ateng si nangdom nangdun nangji pu atum ta dopik. Mane akethe kar-i atum dopik, itum Karbi Anglong arlo abang ke. Laso apotsi organization pu atum ta dopiklo lapen political pu atum ta dopiklo. Non isi lang abang dam pulo tangte aphrang aparty ta ke-exist tanglo laso aparty ke. Halaso aparty exist tang-et aphi ta non akimi abang nangform thudetlo. Kopi apot ma pulo tangte hala manpeng kachithilo labang ke, akethe kachithilo. Kopi apotlo pulo tangte alang jongsi halaso aparty along chepa-okdunlo pulo tangte isi abang ke alangliphan arpu do chini ave ne ke chinine pinlo. Alangli si japon nangji jo laso kemang. Laso kemang pensi isi aparty form lo, non abang ke halaso aparty along kedodunde atum abang ke, halaso aparty along dodunbom pen ajat arpu ta kelongdunde atum abang ke ladak la aparty kimi alongsi chance chori-dunpon ke isi bak arpu chodengdunji aphan. Lasi ethe alam abang ke itum Karbi akhei atum abang ke ake-ongdung atum abang ke di isi akemang pensi ajat aparty along ta kedodun. Isi akemang pen arpu longdun nangji pu akemang pen di lason atum dopik an. Jongsi hala non kedodunbom aparty along arpu jongsi longdunde pulo tangte halaso aparty along che-opon ya kaprek lodunpo. Laso apotsi itum Karbi Anglong arlo abang ke ihi klorui, ihi dunrup, ihi vangrup, ihi jangrup jo lason aja hedi dun nangkoklo. Lasi itum Karbi Anglong arlo akemang abang ke chuncherek adim abang ke ladak henlo. Kopi apot ma pulote eklai vet dode, eklai vet do thekthe. Organization pu atum ta rikproklo di, son ko-an one organization atum dolo dak. Lapen anpar abang ke political party atum punon isi isi aparty si hini hini kethom thom pulo tangte konatsi ajakong kedolang, konatsi kachesong ajakong kedolang di. Kadokave ta lake thekdak alamlo, chinidak alamlo labang ke. Ilitum chingrumpet pen jongsi klemkle damde pulo tangte kechundetji adim ta chunchelo, ke-undetji adim ta un-elo labang ke. Lasi kacheprat anparte, kachebahak anparte itum kachingrum si kenangji. Seta non abang ke kachingrum kalidetlo. Akimi si nangsengbomlo, nangformbomlo, amahang pathekbomlo, akimi aparty, akimi organization. Anke laso apotsi itum akachesong abang ke nangdukbomlo, nangdukbomlo. Non lom social media along ingpu pulo tangte news channel along abang ke lahatum dorni alamlo alam abang ke. La isivet aparty, party hini nangdokok, one two hedi, laso ajoine si social media along abang ke huplup. Ekdom latum hin hin lam chepangjar, duplicate tangho, original tangho, pipi lone lam hin social media along chepangjar hedi. Latumlo lapen ihin abang ke osomar tenten, ahi cheven thekthe osomar atum reels kaselam. Social media along alanglitum aphan troll lo, monit atum kangnek choi, kipu choi, sarham sarhum atum, sarpi henghang atum, angmum erheng erhang atum, angmum ekdom jangkrap jangkrup atum abang ke apiso aso cholong thekthe, apinan kacholong thekthe, krengro krengra. Latum abang ke reels kaselam ajiruni avedet, aning pasiksak detlo latumsi. Amat ke monit atum abang ke alangtum aphan troll lo, amat latum abang ke chehok thurong, netum ke viral o fame thu o pu pa. Amat latum abang ke reels kaselam thu adilung dilung. Lapen hala reels ko-an ma keselam, ke-share dundun ta la-anlo ke-ong. Ajahak atum abang ke halaso osomar ahi cheven thekthe avideo si chonghudunpo, amethang a-Facebook page along che-upload po. Ladak pensi followers chepakam-i, latum aphan kangnek choi ajat comment tokdunpo, caption tokpo, ladak pensi followers chepakam-i jo lason atum ta dopik. Lasi a-policy do-o ilitum Karbi Anglong arlo abang ke. Isi pen isi kachepa-fame-ji aphan, isi pen isi rat atum aphan kethan kemum thekji aphan di a-policy klem thekpikpik. Lahailo itum Karbi Anglong arlo abimar abang ke. Laso ateng pulo tangte itum Karbi Anglong arlo abang ke dercher lang di. Kadevelop-ji aphan abang ke, kadevelop-ji aphan, kachingthurji aphan, bang aphan kiplungji tangho, kha Bihari atum aphan dak pen pedamji tangho, Bengali atum aphan dak pen pedamji ke Pu nechi pen arni er vang ra pu nihang na chiplok an bak de te lahai akam asai ke di chun chelo alam abang ke. Lasi kaiketa than konglo ekdom kachingrum henlo ale pu, kachingrum henlo ale kalilo non abang ke kachiprat abang si ale lo. Kopi apot ma pulote hala chiprat jamlo pulote isi abang ke adeng aphan abang dorep po mati di. Aphan abang dorep po ke asap sap te chihi bat but kelong po ke di. Laso apotsi ake-ongdung atum abang ke laso kemang si bang aphan pathi de pathi nang sita ne pok abang ne ekdom bahar long long nangji pu akemang atum dopik. Lasi ajahak atum abang ke la apok kachepathe aphan si di. Laso akethe giri si a party che-o abang che-o lo, ove kimi atum ta lahai abang ke chinidun mati di. Itum kelangdun pen ta chini mati. Lasi laso alam arjan alamthe abang ke lapulo. Lasi don atum pini alam arjan abang ke lapu henlo de, chetong thunang apor kaprek dome thangme kardom. Kurvangthu.